Dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran, kedapetan sembare cubit-cubitan. Wéh, to, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, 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 kéngkén. Nah, sing kéto kéné malam minggu to. Gimana nih, kéngkén? Lu mau lengeh cik kéné apa? Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Ada sedap betul, Tawang. Wah, Ratu. Wah, lengeh. Ayo, kasih lengeh. Wéh. Wéh, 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 wéh. Gending sedap betul orang malam minggu. Artiné gending sedap betul misi malam minggu. Né mara jelema lengeh, né jelema lengeh. Né, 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 né. Né, Dolar. Ya, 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 penu, penu, penu. Ya, ya, lah, orang cik lengeh, masih bisa, Ji. Don. Bawa waktu bisa masih. Nah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Coba di sana marah orang lihat, coba. Bang bisa inget? Mun sagrep cik kan. Nggih. Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Oh, nih, nih, nih. Bisa, Ci, dong.